dinabilas ko guys. Seryoso pa. Si Johnny. Si birthday boy rin din siya bukas. Ito rin paring Edward. Shout out sa lahat. Yung Ilyong. Yung maganda kong anak. Yung inanak. Happy birthday, Bilas. Shout out ka. Ano sabi mo? Hey. Sabi mo, happy birthday. Birthday ko. Ito guys, dito pala kayo sa ano guys, Mang Inasal, unlimited sabaw. Unlimited sabaw yan, boss. Pwede ba sabaw lang? Ha? Boss, isami na boss. Hingi daw si ma'am. At sa kalamansi daw, please. Salamat. Wow. Sabaw. Unlimited sabaw guys. Dito lang kayo sa ayan, Mang Inasal. Sabaw pa lang, ulam na. Abot-abot lang. Ano pa? Sabaw pa. Yung guys, pwede iligo yung sabaw. Musok-usok pa. Sige pre, salamat pre. Ito yung ano, ito yung financier. Kumain lang kayo dyan. Ako naman po dyan. Pasalamat tayo kay Bilas. Kay Bilas. Kay Janicol. Sinong Ilyo. Si Ria. Sa ano, pumasok pa.